Dolai Hangkor Kamalpur Salima block ni amchaio khopjak Mendi twisa kotoro tongnai Piyush Debbarma agi BJP bodolo tongmani, BJP bodol yakarwi Tipra Mothani bana romkha, bono lamsogwi nakha Mothani adongrok. Tini 8 tarik 4 mas 2022 ni salmari. Tinini i salo jotto tini Bubagrani naharmungno twiwi, tini Bubagrani uansukmungno twiwi hamjagwi je chini Bubagra tam khlai tong, abo jotono sino, tei jotono nugo. Abono no chajagwi tini twisa kotorni ani babuno klaio, tini Piyush Debbarma, bo tini Bubagrani naharmungno hamjagwi bo tini chini Bubagrani logino himnai hinwi je kok rimani abo belaino kaham, tei bini bwskangni lamao bo Bubagrani logino samung tang thangnai hinwi bo je sawi je phaimani abo belaino kaham. Aboni bagwino ang koinai chini Madhya Mendini je kwtal chongjakmani Chowdhury Sir Sujitno koinai, bono risa riwi borom rina bagwi. Sir Sujitno koinai bo, bono risa bai khe borom rina bagwi. O Piyush Debbarmano bo kokthai tini sawi khnarina bagwi. Agi kok to hai se, ang agi jemon BJP o tongmani, khe tini ang BJP no yakarwi yakarwi, Bubagrani logi ang himnai, Bubagrani samung tangnai, samung tangnai ang je tini yakri saka, je tongsa Bubagrani logi tongnai, Bubagra kwrwi khe chwng kwrwi, Bubagra tongnai no, chwng Bubagrani logi tongnai, samung tangnai, tini simi no ani kok aswk, hambai.